Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин Чӑваш Енри управленийӗ йӗркеленнӗренпе 86 ҫул ҫитрӗ. Унта вӑй хуракансем наркотик хутӑшӗпе, эрех-сӑрапа явӑҫнӑ ҫынсене чирпе кӗрешме пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Саккун урлӑ сиксе каҫнӑ ҫынсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратасси Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсен тӗллевӗ. Унта вӑй хурасси хӑшӗсен йӑхран йӑха куҫса пынине уявра та палӑртрӗҫ. Ҫӑмӑл мар ӗҫе пысӑк тӳпе хывакансене ылтӑн медальпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче шалти службӑн отставкӑри полковникӗ Виктор Краснов та. Чӑннипе каласассӑн, эп хамӑн ӗҫе, наверное, тӑсатӑп тет, шутлатӑп. Вот. Кадетсене воспитывать тӑватпӑр. Ачасене ҫӗршыва юрӑхлӑ пулма вӗрентетпӗр. Вот. Вӗсем, наверное, вӗренсе пӗтерсессӗн, вот, пирӗн пата, наверное, уже замена килет. Ӗҫри йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн парӑнтарасси ӑна юратнинчен килет. Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсем те кӑна ҫирӗплетеҫҫӗ. Айӑпланӑ ҫынсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Ҫапах та ман ӗҫтешсене те, мана та ку системӑра ӗҫлеме питӗ килӗшет. Ҫынна обществӑна юрӑхлӑ пултӑр тесе питӗ нумай вӑй хумалла. Кунта ӗнтӗ тӗрлӗ йывӑрлӑхсемпе эпир тӗл пулатпӑр. Ҫурри ытла тӗрмере ларакансем наркотик хутӑшӗпе туслашнӑ ӗнтӗ. Ҫакӑнпа та ӗҫ тата йывӑрланса пырать. Паянхи кун ӗнтӗ мӗн пур ҫынсене манӑн ҫакӑн пек сӗнӳ кӗрес килет. Наркотикпа, алкоголь йышши тата ытти сиен япаласемпе туслашмалла мар. Вӗсем лайӑххи патне илсе ҫитермеҫҫӗ. Юсав центрӗсем туса хурассипе Чӑваш Республики малтисен шутӗнче пырать. Ку уйрӑмсенче айӑпа кӗнӗ ҫынсене социаллӑ реабилитаци пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫӗнӗрен паллаштараҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 411 вырӑнлӑ 7 юсав центрӗ ӗҫлет. Малашне вӗсен йышне ӳстерме палӑртнӑ. Мӗншӗн тесен унта лекнисем предприятисен хӑш-пӗр ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев.